Apo namo tu, lah maleh sek ke di kampuang ko raso. Oh, jo nan patang tu dak lo ike dok jaleh doh. Ndak lo doh. Ndak. Tu, anu mai tu, so nak pai marantau ke raso tu. Ah, tu rencana ike ka pai ka mano ike? Ka lua nagari mah, pi awak bahaso Inggris dak lo pandai doh. Tu bahaso Inggris lah nan paliang santiang Mak Ipin maaja. Iyo, yo. Minta ajan ka Mak Ipin tu. Itulah, yo lah. Harus pakai bahasa Inggris lah. Tu iyo lah, banyak saketek tu harus pandai awak nak. Tu ndak lo tantu awak beko apo doh. Anu namo tu, oh, di kampuang ko lah apo sih. Kini di mati nan ka sanang sih lah, dak lah. Di mati ka sanang ah. Di ma Mak Ipin tu kini? Kok Mak Ipin tu beko awak tanyo ka Sedo. Oh, nyo Sedo dakek lo jo Mak Ipin. Sedo dakek jo Mak Ipin tu. Ah, sabanta lai Sedo tibo nah, nyo pai main siko. Oh, iyo ka kamari. Ai. Cok tanyo beko di ma Mak Ipin. Ah, ndak betul doh, Ja. Bialah ike ka rumah Mak Ipin dulu deh. Ah, iyo dak, ah. Ah, deh. Cubolah raja tampek Mak Ipin dulu. Iyo, entah lah ya, masuak capek dak. Lah, pai lah. Ah, iyo. The Justin have rule of free weekend have the wood the Justin's house. Jazan have four at rights. They come out regular the station. Before the Justin have reward this other and the Europe, England, suffer reward to China. The suffer all of the Justin have the reward. They come to the in the school free. Oh, you made it right in the statue. The sub have reward the Justin reward. Refine, adapt. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yes, Pak, ini apa nih, sir? Yes. Masuk, masuk. Ah. Ba kaba? Ka pai ka lua nagari, Mama. Ah, tu? Ka baraja bahaso Inggris jo Mak Ipin mah. Oh, baraja bahaso Inggris. Iyo. Pas bana. Pas murid-murid ambo ado Surprise, The One, Humphrey tu murid ambo sajo. Jadi, urang lah banyak TK-TK nan ka lua nagari tu, banyak baraja situ. Iyo. Kama rencana Arab Saudi, Turki tu? Ka Turki. Turki? Iyo. Iyo, paralu bahaso Inggris tu. Iyo. Paralu bahaso Inggris ka Turki. Tapi kalau saketek sajo ndak bisa pandai bahaso Inggris, gitu. Oh, ndak diacuan urang. Ndak diacuan urang. Itulah. Ditunjuak ni kawan tadi kamari, Mama teh. Oh, iyo, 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 iyo. Jadi nanti akan kita mulai dari irregular verb, kemudian first tense, it is three, and the question, half of the requisite. Jadi cukuik ko per paket ko ni. Ya, oke. Langkah-langkahnyo tu, bawa, oh, jadi pertama-pertama nanti bawa buku tulis, bawa pensil ketek ciek, pitulik istilahnyo kan. Iyo. Ha, jadi untuk dicatat kosakata. 3 hari selesai. Ah, tu, 3 hari tu lah bisa doh, Mak Ipin? Lah, tu lah, lah bisa. Lah bisa, pandai kecil. Dicuboan sakali ka buliah. Lah 7 buliah nan masarobok, cuboan sakali. Iyo, iyo. Nah. Iyo. Nah, itulah dulu, ya. Ah, iyo. Nah, japuiklah dulu buku atau peralatan tulis. Bawa kamari. Iyo, iyo. Ah, iyo lah, Mak Ipin. Yo, yo. Jadi, cubo ikuti, ya. Algebraic. Apo, Mak Ipin? Algebraic. Algebraic. Kursi panjang. Kursi panjang. Ya. The blouse. The blouse. Langit yang mengkilap. Langit yang mengkilap. The brick state. The brick? The brick. The brick? State. State. Danau Kembar. Danau Kembar. Lemfrase. Lemfrase. Jawi. Jawi. Dimbram. Dimbram. Kursi yang tidak terlalu pendek. Kursi yang tidak terlalu pendek. Dugubis. Dugubis. Laki anak urang. Laki anak urang. Ha, apa-apa taruih ya, kosakata, apa segala macam, apa-apa tu taruih. Ha, sehingga nanti akan pintar sendirinya. Ah, ya, makasih ya, Mak Ipin. Oke. Pulang lo. Ya. Ya. Take care of the Christian here. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Mano-mano, Mak? Mak, bawang, buat bilo bawang murah. Itu, Mak, ambo ka pai ka lua nagari, Mak. Tu, minta izin ka Mamak, Mak. Kalau pai ka lua nagari harus pandai bahaso Inggris. Lai, saketek lah pandai, Mak. Samo sia baraja? Samo Mak Ipin. Ah, tu lah cubo saketek. Oh, Neo Pleasure. Cubo Mak. Apo arti tu? Hah? Apo arti Neo Pleasure tu? Laki anak urang. Laki anak urang. Laki anak urang, ya? Iyo. New pleasure, ya? Iyo. Den lah lamo baraja bahaso Inggris, dia buek ni bahaso Inggris ko. New pleasure laki anak urang hasilnyo. Tu beliau, ya. New pleasure aratinyo tadi laki anak urang. Iyo. Lah nak abih kamus den mancari, dak ado basobok arati no. Ndak ado basobok arati new pleasure laki anak urang. Nepen bodoh.